Ello gays. Nie wiem, co to Today we have a znaczy list of Swiss. top 5 Smith. Número 5. Cat Smith. A, Número 4. psiki. Dog Smith. Ale nie że... Número 3. Esqueletón Smith. Ya estoy hasta la puta madre banda tantos pinches idiomas y la gente no más entiende a putazos. Número 2. Edward Smith. Co widziałem? Número 1. Co to? Man Smith. Co?